Selle aasta suve keskpaigaks on registreeritud 360 jalgrattavargust ning ainuüksi juunis toimusid neist 121. Kuidas lukustada oma jalgratast nii, et see ka pärast alles oleks? Esimene nõuanne on oma ratast lukustada. Politsei sõnul leiavad nad poe eest parkatest rattaid, mis on üldse lukustamata, sest omanik on vaid korraks poodi läinud. Või on rattal lukustatud ainult esiratas, mis teeb vargal ülejäänud rattavarguse ülimalt lihtsaks. Teiseks on väga oluline, milline rattalukk üldse valida, sest rattalukke on väga erinevaid. Kõige lihtsam ja odavam, aga samas kergesti läbi lõigatavam on selline kaabellukk. Ma ei ole küll kogenud rattavaras, aga mul on taskus sellised väiksed tangid ja ma proovin nüüd, kui lihtne on seda rattalukku läbi hammustada. Palju raskem on katki teha kettlukku, see on paksemast materjalist ja osad neist on ka koodiga, nii et ei ole ohtu ka oma võtit ära kaotada. Ka U-lukk on heast paksust materjalist, see pole küll 100% vargakindel, aga vargal on seda tunduvalt tülikam katki teha. Ma ise kasutan sellist liigendlukku, see on väike ja kompaktne, aga väga paksust materjalist ja ma usun, et seda on ka vargal väga raske avada. Koht, kuhu oma ratast lukustada, on ülioluline. Jättes oma ratta vaiksesse hoovi või kõrvalisele tänavale nagu see siin, annab see vargale aega rohkem tegutseda. Kõige rohkem varastatakse rattaid trepikodadest, seetõttu ei tasuks sinna kindlasti ratast jätta. Kui jätad rattaga keldriboksi või garaasi, siis tasuks see ka seal kindlasti lukustada. Mina valisin oma ratta lukustamiseks sellise elava liiklusega tänava. Siin on palju inimesi mööda käimas, siin on välikohvik, siin on valvekaamerad, nii et vargal on siin väga raske märkamatult tegutseda. Ükski lukk pole 100% vargakindel. Siiski viimastel aastatel on linnapilti tekkinud palju Bikeepi nimelisi statsionaarseid rattalukke nagu need siin. Bikeepi 8 tegutsemisaasta jooksul on nende lukkudest suudetud varastada vaid paar ratast. Bikeepil on ka oma app, mille abiga leiad kaardit lähimad kohad, kuhu oma ratast turvaliselt lukustada. Ratta saad lukustada appiga või ükskõik millise kontaktivaba kaardiga. Kui peaks juhtuma kõige hullem ja sul ratas varastatakse, siis Ergo kodukindlustus koos koduse vara lisakaitsega hüvitab rattavarguse kahju. Täname ka Hawaii Expressi, kes laenasid meile lukke, et saaksime neid teile tutvustada. Kui sul oli nendest nõuannetest kasu, võid panna video alla like'i ja kui sa tead kedagi, kellel võiks seda infot vaja minna, jaga temaga seda kindlasti.